mayam cream gi issue sune sengdokhre panina loishallsy aduga hojiki ngasi na mukis gi issue sune darun jbc soi sengdokhre okay matung to danabane wakhan taminaraga ne punama ngaknrsy yaifarasy loishallsy please nasina gi mo appeal oirage Housing sang achobu issue sangai festival gi puning soro chingjenjere hairaga sangai festival tasingna thamoi singna chtkdra chtloidro haibodu mu vote lawrase meya aigi oinadi chachararoi dakhoi chtkdra chtloidro haibodu haibiro o nogyan adutang haibiro sidoina mayam issue je soro chingjenari Praja mayam ikap tourasy how tawdana chtkdra chtloi haibadu vote tourasy vote tourasy